Ну давайте. И сколько они у вас? Шоперы 2000. Покажи гонка. Люба, Харповец писарю хасо. Гонка. Понедельники гонка бай и повестка ивали. Бугар, я здесь даю вала бугар. Вот. Все, и хасо йогоря. Сколько футболки у вас? Шоперы на везде разные, надо вместе полистали. О, красиво, я. Хошу и фартуки, что ли? Это нет. А визитка есть у него? Что? Визитка, дай. Я ее. Реально, что? Реальный, что? Да, вот смотрите, у нас есть надписи. Мама, чего хасуешь, да? Ажан гармел, козю. Много миллиардов. Мама, интересно его ще. Михаль, ули шош, везенды. Ажан гармел, козю. Но нам больше, чтобы нас узнали, чем... Так-то мы на Ну заказ- тут и, соответственно, представители телевидения. Люка, визитки ястык, тигалерон продюсер. Мой ребенок ходил к нему вот это дело.
ايش دعوه شو يتعدى توحشي ها وشو هو صعبان يزيد بالعبيد سامو عقده ولا Dagslätter för festival hanki. Mukarishun. Her först maç o in hus maçı. زندق ايش يا زندق عارض Ha bayterki. Kuzan şu mayu? Bayterki kuzan şu yu? Kuzan. Kuzani. Abdülrashid. Evet, şu yu. Haja har pjesh ju, har kyrk ju. نحكي بكركي دعوني قولوا قولت هون تحقيقوا كده Ha qulu. قولوا يتدلي شو وراك شوط حدول متعش هو بيشغلات اندير قولوا ها شوط حدول عشان ايش ماشي كده الله لا كسر ها شوي زير هذا خلاص ما شو غوب عشان شي نعيش يا مضربة وين تشا ها ديريو سكا تسيو نشقسي ساحر بات حاك عوفيش عم يسمي وعدي سيمسرهام سيسنرهام شلمن عنل دينرهام بيتي مكة جنترهام مخشتيحار هام دكترهام تيج بيرديرها ما دوش دوهر А чем различие? هو كم А везде вырос уже. ها كو بوي باسي شون Дай-ка ее хаяй там, мамин слушай. honka. Дорогие друзья, давайте еще раз громко поаплодируем нашим артистам. Слышишь?
ديكم يعني هون شكتوك يا شوي هكا يا جوزة يو أنا أفكت ما هي وخش